Ас еиԥш аицлабрақәа сынтәа ҩынтәуп Очамчыра имҩаԥыргоижьҭеи. Иазгәаҭатәуп атурнир амҽхак есышықәса аҽшарҭбаауа. Уажәтәи аиндаҭларақәа ирылахәыз аспортсменцәа қәыԥшцәа рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳан. Ааԥхьара рыман ақалақьқәа Шәача, Ростов-на-Дону, ареспублика Ҟрым рҟынтә акаратистцәа. Аспортсменцәа аҿарацәа еицлабуан 33 акапантә категориақәа рҟны. Аицлабрақәа ирылагаанӡа араион акультура ҟәшаҿы еиҿкаау ахаԥшьгаратә коллективқәа рҟазара ддырбеит. Агимн арҳәаны ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аспорт азы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы аспортсменцәа ақәҿиарақәеи аманшәалареи рзеиӷьеишьеит. Я приветствую всех. Огромное спасибо родителям. Огромное спасибо администрации Очамчирского района, отделу образования. Огромное спасибо моему другу Дауру Цвижба, который предложил проводить данное мероприятие. Акаратэ Киокусинкаи азы афедерациа ахада Витали Читанаиа иазгәеиҭеит ас еиԥш аицлабрақәа аҵак ду шрымоу изызҳауа аҿарацәа ари аспорт хкы радыԥхьаларазы. Мы проводим по киокушинкай правилам, но у нас сегодня представители стиля Фудокан, город Сухум, Косики каратэ, город Сухум, представители у нас выступают, село Кутол, Шотокан. И далее отделение Федерации Киокусинкай Абхазии, это, значит, город Сухум, город Очамчира, посёлок Агудзера. И впервые у нас наше отделение в Гудаутах открылось. Сегодня у нас гудаутские бойцы. Один вышел в финал, мы рады этому. Аицлабрақәа мҩаԥысуан акыр аинтерес рыҵаны. Атурнир иалахәыз 11 команда рахьынтә актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи аспортсменцәа, аҩбатәи Очамчыраа, ахԥатәи Агәыӡера аҳабла ахаҭарнакцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.